Welcome back, oh my people. I welcome una. No be small thing, oh my people. Hey, I talk am o. Say Juju is passing through a lot, oh my people. Una dey see this video wey Juju post, which day was that, oh my people? Una dey see, if una check this video well, una see say Juju neck, e don lean, oh my people. Juju neck sef don even enter inside, oh my people. This lady is passing through a lot, oh my people. Shebi she talk say she get mind for woto woto. Say she can withstand, you know, dragging, my people. Now they don dey drag Juju now. Juju now don dey run, oh my people. I tell una say Juju get multiple fake accounts which dey take monitor Queen May, my people. Juju dey go Queen May page 24/7, go dey see the latest, my people. And as she dey watch am, the thing just dey give her high blood pressure. E dey pain am, my people. Now Juju now don dey save money o, according to the gist wey we hear. She dey tell, you know, one of her person o, say she too wan go under the knife o, say she also want, you know, a banging body like Queen May own o, my people. That is why una see say that day, she use Yul account type that thing, say Queen May don go do surgery, this one, this one. That is to tell you that that is the thing that Juju wants to do, my people. Na the thing wey she wan do be that. She just use that one cover up. Make e no be like say in case, so if we see say, you know, her body change, make e no be like, so that we no go dey suspect say whether she don go, you know, under the knife, oh my people. Una dey see am? This Juju na confirm crook, my people. This lady, she sabi, she get one, you know, all this dirty sense. She get, you know, all this, you know, 419 sense wey be say if she wan do something like this, she dey like, you know, make attention comot for her body so that when she do am like this, you know, people no go too suspect. But for here, we dey always suspect, and for here, we go always give am. Juju too wan go do her body, na im she come dey body shame Queen May. Na im she come dey, you know, dey blackmail Queen May online, say she don go do her body. Una dey see am, my people? Una dey see am say this Juju, say this Juju na confirm crook, my people. This lady, the kind sense wey dey her head, my people. Hey, I never see you, my people. Na the thing wey, you know, that her padi dey share, dey yarn o, my people. Say Juju wan go do her body o, my people. Say because all this old water water wey she don collect, especially for this brand ambassador wey she go enter, my people, say e don turn too much o, my people. She no even know wetin she wan do again, my people. Say e be like say in order, you know, for people to believe say the brand wey she dey represent, say the brand too dey there, because the brand owner sef don dey give her water water, say she does not even expect, you know, the kind of reviews wey be say she dey get from, you know, from the advert o, my people. That is why now Juju now don dey find money. She even dey beg, you know, her padi dem, say make dem borrow her money so that if she go do the body finish, say at least with that she go fit use am, you know, attract new brands o, my people. Una dey see am? Hey, wahala, wahala, my people. Abeg o, my beautiful people, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video, and please turn on your notification bell so that anytime I drop a video, you can actually see it o, my people. No be small thing o, my people. Una dey see am? So Juju now wan go do body so that, you know, she go use that one dey attract brand. Is it by that? It's not by that now, my people. Shey Juju think say na only body, na only figure eight dey attract all this brand? Before a brand will want to patronize, will want you to be, you know, their brand ambassador, dem get criteria. Be like say Juju no know those things. Say dem get wetin dem dey check before they will even sign you as the ambassador, my people. Because e be like say Juju dey think say na because say Queen May get, you know, banging body, maybe that is why, you know, all these brands, you know, dey patronize her. I no know the kind person wey dey give Juju this kind advice. The kind friends wey Juju get sef, I no even understand. Maybe dem don tell am say make she too go do her body so that, you know, all these brands too, you know, go dey patronize her. And number two, so that all these you dem get friend wey be say dem dey shout every Eke market day say you don forget them, so that dem no go collect you for her hand. My people, una dey see am? Hey, wahala. Juju now wan go do body o. My people, in case tomorrow now, if una see say Juju body don set, na body she go do. Na that body wey she wan do, na the thing wey she wan do be that. That was why una see say she use that one take, you know, blackmail Queen May, you know, make attention for comot for her body, so that in case if una see her tomorrow, say, you know, e be like say this lady don dey make sense, say her body don fine, so that people no go dey suspect. Una dey see am? Say this Juju, na confirm yeye, my people. Una dey see am? Tomorrow now, she go come out now, come dey talk, this one, love yourself, love your kini kan, love this one. Una no go know say she don go, you know, under the knife o, my people. Na the thing wey she wan do be that. Tomorrow now, she go come out now, come dey write long epistle, come dey use am, you know, dey confuse, you know, some of her fans wey be say dem sef dem no know their left from their right. Before una know now, she go come dey put pressure for some of her fans wey be say dem too, dem no too sabi say Juju na crook. Una dey see am? Those ones wey dem go begin dey think say, ah, maybe na that product wey she dey use, ah, maybe that is what is improving her body. Una dey see am? Una dey see am, my people? See this Juju, na wa for her, my people. Una dey see am? Juju wan do something, instead make she get mind do the thing, she dey fear herself, you know, because she know that the kind backlash that will, you know, come, you know, after the whole surgery, my people, you know, she dey fear. She dey try do damage control down, so that in case of anything, the water water no go too plenty, my people. Una dey see am? Tomorrow now, Pastor Juliana now go come online, come dey shout say Ijele this one, Ijele isi mmiri, all those their title wey be say dem dey give themselves. Come dey hail her say, ah, blessed woman, say this one. Una no go know say she don go under the knife. And Juliana too, wey be say he too be her accomplice, partner in crime too. He too, you know, he go come and come dey hail am say, ah, say the perfect woman. Some of her gullible fans wey be say dem too, dem no know their left from their right too, dem go dey put themselves for pressure, unnecessary pressure, say, ah, shey no be Juju wey fat before? Ah, Juju don slim o. Ah, that product wey she dey advertise, be like say the thing dey work o. Dem no go know say Juju don scam dem. Dem no go know say Juju don play dem wayo, my people. Una dey see am? Una dey see am? Tomorrow now, she too, she go come out now, come dey do catwalk, just like the way Queen May used to do am. Una dey see am? In order to just to see whether she fit compete with Queen May, because all this water water wey people dey give her, everything is getting to her, my people. Make una forget all this one wey she dey come and come dey tell say, I dey used to read comment o, I dey used to read comment o. There is nothing like that o. Juju sleeps in the comment section, my people. Everything wey una dey write, na everything Juju dey read. Why e be say Juju dey block people if she no dey read comment? She dey read comment, dey block people. Abi? Because so many people don comment, don talk say anytime wey dem drop any comment for Juju page, like, they say na blocking straight. Una dey see am? How she take dey know say dem dey drop comment wey no dey okay if she no dey read am? Everything Juju dey read am. She too, she don see say Queen May set, say, ah, say Queen May, eh? Say Queen May na fire. She wan, you know, compete with Queen May. She too, all those baby girl lifestyle wey be say Queen May dey get, she too, she wan, you know, she too, she want to enjoy it, she want to smell it. My people, una dey see am? But fortunately for her, if you are not the original, you can never, never be the original. If make she like, make she go do 100 under the knife, she go still remain low budget Queen May. She no know say it is not by going under the knife. Going under the knife nko, is she not going to maintain the body? Abi she no know say all these people wey dey do all these things, say dem dey maintain am? Shey Juju get the capacity to maintain am? Because I don't think say Juju has the capacity to even maintain the body if she even do am finish. Una dey see am? Una dey see say Juju sef, the person wey dey advise her say make she go do, you know, that body, say brand go dey patronize her, no like her at all at all.